Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha APH Chelsea song Ambekar Jayanti Pache Tondunsi Phuloni Hemrong Rangalong Mass Awareness Amai Kangipon Bang Somaya long penangan ke ong dung APH Chelsea phan ke kroi armu chetong dun APH Chelsea mai pu John Singh Tikathar Angtong Hing Tikathar spokesperson APH Chelsea Women Wing Rita Kramsapi Penchenglo penangan APH Chelsea ja bangatum chetong dun alang tumpen ke jong pona tengke non PM Modi ke wangji ke ingti si ke wansi e megalong ingti nang ke tailu lapen bongo sena phan longri nang kapathir aphan si ke wangji puta arbok pon Lapen ke damtang ni phai krehini arni Dr. Gyanendra Bormon pen Dhorom Amen pen khe angbong kapachar woji alam kaningja puthak APH Chelsea song pen long inkoi ratro constituency long FIR tame piponji pusi pherangke angno jaipon non bangso PM Modi ke wangji along KARBI atum inglong arat chetu dundet nangji pupen Narendra Modi ke wangji along dunangne BJP RSS amai dunangne pu hei hui hang tarampon hawa Ladak ni likum rally ke binang kop meeting ko ke binang kop akhirnya son lo aprang bange Narendra Modi dak wangsi kece tu malong si wangji lapen nangi sun ke KARBI tu ma long dia long ladak si har long santi bar long pa alang litum kacotiki ahidi ke paluksan panahok aprang da Omitchat apa nahok takang lo, alang li yongsi bang entung pute, aprang ingras hatum airport kasilam tang Doha singhason ang long hadak lewang si tajok hadak lewang ason de KARBI lapen kukia tum an pan garwo tum han si cetong long dia pot lo, lapen ilitung si ali do dia pot lo, si tanon ke dakwang si hala long recap ke Kecil atum hanlu punang pajet hangji lapen ladak aprang hud rong put pu KARBI rong lapen ke loring tepi pu KARBI rong non ke la rong ni lapen rong thom KARBI rong anta non ke utor borbil kusi bongalia lamen si pu etlo angela so bongalia a rong anke lata lake VGR long lepina eviction nangji pa eviction long ledet si ladak latum aras dhani si kapincong yi ko kam si la Narendra Modi bangjoy kusine litum karjulong la penke alam ma ningje jedet jimene si tanga petir te kange la ke teglor alam lo la si nilitum la ke chikroy dundi lo la hello pini meeting edu la pen esona banke arni si krehini arni la autonomous council KARBI no autonomous council atum haladak munit vansi paningje lo alang litum kaningje kang tung alam hala komat ni atum pan vansi paningje lo la KARBI tumang bong inglong arat tumang bong kacepa bahaksi la tum paje chok paje tengja karbar la pen ilitum che chok che tengsi hala election ke ako hala bongo bhumi atum bongo sena tum RSS tum komat aphan maka support dun hala tum kape haiji lake BJP tum ka chepe haiji aphan si la so kam na ke claim le lo la pen ili tum han la pason kape chok kape theng la
Inglong aswang bong aning kapag tonte non-det kali ha 1935 33 35 aning kan Mikir Hills district ke hang huta la Samson Singh in tiap han ke bok ta la son hello la in autonomous state ta che one der ji ku la kapi wan long le 60 dul ta pang tang long le ji la pe han la long recap ta ke che to man ki pg pu la pen autonomous council administration 2.9 ateng pen Assam sarkar phan ka chipi det ji po ka chisik la ka chipi long le det ji chipi long le det po pu atum chini lo APHLC jong si hai det lo te la si alang litum la thormo alam non ta ko wan tang le la si ni litum la ke oppose lo nitum la ke chekroi dun de la pen Narendra Modi Jong si KARBI atom han ke wang yang nang ji inglong so tum han ke wang ko son te inglong so tum long si dam nang ji la pen ni tum la ke chi hok dia pot lu la pen ni tum sik si dio la teng pen we sen dia pot lu la pen non ke la si KSA tum la arnisi dharmo lam ke wan pen KARBI atom ang bong inglong ara tum bong ka pa chi bohong dia phan abirudhe FIR pilo KSA tum ni tum alang li tum man churo lo la pen ni tum PHE APHLC atum ta constituency in koirat rock do la CC committee atum along tin kinang ji te bok head PS along FIR file lap po la tum abirudhe ini tung hemprik si ha KARBI atum han inglong ara tum han rai nang ji pu si tung ikipu anya non ke bongali bihari ke chi atum han si rai nang ji po kam si ke claim lagi le amek long inti ke tay son no kadi la sine tum la son di pu la to ke kaparlin se claim gente jok ta chini nai le kaparlin lo la sik schedule ke la ke inglong arat aphan ke rai dia phan ong edet amuni tum han ke rai dia phan are bongali tum pir the dang ta do la tum han ke rai dia kama ve kamati bang ame thang do et lo hal tum ke ala pen halatum ya aphan ke rai ke India constitution ben si rai lo halatum han ke Hawar ke hat pen Siboram Kro KARBI ANGLONG News Vothat langso KARBI langpi aroi umlarong riso nimso ahin pen okipru okhung pamanpon Jangmi poni phai kripli arni vothat langso ahawar kaparlu KARBI langpi aroi along umlarong ronghan alongri hongkram rongphar duhuidi arong pen patir piponsi riso nimso okri okhung asai pamanpon KARBI okipru laki isi rong aje asonsi nangmanlu la sonsi umlarong alongri ariso nimso ahin pen chepatir piponsi vothat langso KARBI langpi aroi umlarong ronghan alongri along riso nimso KARBI okpru okhung pamanpon Jangmi poni phai kripli arni ada por phai baji kreisira achite ma por malompen mesen me et nangji lapen ok chelong jia phan horon jatang pen banta sitami langalong lopon Lasi okipru lake non het non jong pen kali ningkan pharu ningkan suria hut pensi bijangre e jangre hut pensi prubomlu Lasi KARBI rokomrani habe haren habe salar ahin pen prudet aphilotangte KARBI riso nimso ahin pensi okpru okhung aningkan bang sitami peman ponlu Bangso riso nimso okipru chepahem phupon lake sing senar lapen okpru okhung along okpru jiaphan herupam heruphaya bangki pharo nerkepra plikep ando puta pherangke karjupona hut thanpachini dun Lirbon kropi jangmi poni phai kripli arni ange arta ningkan ke thomke choktang lasi alang likai an sose arnam ahirjume pen akai ke mesen rengdok reng ni pen ke dudunji aphan KARBI ANGLONG News pen arnam ahirjume piponlu Lirbon apayamen urmika ronghangpi lapenapu chesong krotami mesen ingther et pen an sose choklem chodam meji aphan tame KARBI ANGLONG News pen hirjume pipon The Learning Lab atum pen patir piponsi kedam tang ni phai hini pen ni phai troxy an second online handwriting contest pedoponlu KARBI ANGLONG atok anoke doan lochar libom class 8 pen degree an kachar lia tuma phan panong piponlu laso along kado kabe kachepate bangtrok nerkep lochar lia tum chepate dunlu
kedam tangi phai kre hini arni anki result mate angthek paklang ponlo laso kache patia long ke chengsi anong e kache palong dun abang phu bang phia tumamen lake first Pranab Jubilee College Bukajan pen Sami Ankita Mojumdar 4000 check lapen certificate pipajir ponlo lapen second anong e Tharek Denion Chingthong 2700 check lapen certificate Dipu Government College third Sami Rebecca Guete 2000 check lapen certificate Difugop College penatumaphan nong e pipajir pon labang ke thomatumaphan sitami the learning lab CEO Mepu Pranab Singh Teron ahen pen nong e pipajir ponlo The Learning Lab a CEO Mepu Pranab Singh Teron lapen chunbang Bijoy Kiling atum nong e aphan lapen ke klem kedam aphan kacherhab dun abang phuatum do an aphan sitami ningak longpen kachuru pipajir pon News Desk Report KARBI ANGLONG News